Фирүзә Париждың концерты бөгөн булған икән. Ә клуб эсенә сәғәт клуб эсенә инеп сығайыҡ. Видеоблог төшөрәм, һаумыһығыҙ. Мына мине апай әрләп сығарырға йөрөй. Эйе, төшөр, привет, мына елкәһенән тотоп төшөрәм. Эй. Артистлар ҡайтып бөттөме әллә? Улар ҡайҙа? Юҡ. Улар ҡайҙа әле? Тегендәме? Эйе. Күрешергә буламы? Юҡ. Нишләп? Сәскәң булһа ғына. Сәскә юҡ. Ә, Сәскә тотоп ҡына күрешәләр. Мине индермәнеләр. Сисенгән ерҙәренә инергә ярамай. Гримерныйҙа сисенәләр, алышалар. А. Ярай, көтөп тормаҫмын инде. Эйе, шулайҙыр инде. Мгм, Һау булығыҙ. Индермәнеләр, культурно послали тип әйтәйем микән. Ҡайтырға микән әллә йөргән урамда Минән йырсы сыға микән әллә инде әллә Йөрәк ҡайҙа уҡыйыҡ әле ошоно хәҙер 19 октябрь 20:00-да Йөрәк карлугасым Фирүзә Париж Флюра Туйсина Шуба һаталармы 20 октябрьдә Шуба һатҡыстар кәләшемә шуба һатып алып бирер кәрәк берәй ниндәй киләсәктә кәләш алһам. Мына анда Бөрйәнгә артистлар килгән булған Таһир Асадуллин һәм Фирүзә Париж. Ә мин белмәй йөрөгән булғанмын. Шулай, мына урамда осраттым инде. Кем һин күренәңме? Ҡараңғы булһа ла төшөрәм инде шулай итеп. Яҡтылай төшөрөп өлгөрмәнем. Ярай, концертка килергә булган. Эй, концерт Кешеләр бик күп булды, зур рәхмәт. Иске Сөбхануллар молодцы. Әйе, вообще. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Эй, ярай. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ һеҙгә, хәйерле юл. Рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Шулай итеп булһа ла һөйләштем инде. Ғәфү итегеҙ, дуҫтар, шулай ҡараңғы ғына булды инде төшөрөү. Ну, һүҙ бирәм, Өфөлә матурыраҡ буласаҡ.